Раҫҫей Патшалӑх Думи каникулта, анчах та ку депутатсем ахаль ларнине пӗлтермест-ха. Халӗ вӗсем хӑйсем суйланӑ регионсенче ӗҫлеҫҫӗ. Паян вара депутатсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш парламенчӗн ертӳҫин ҫумӗ, Единая Россия партин регионти уйрӑмӗн секретарӗ пулнӑ Николай Малова Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи комитетне кӗнӗ ятпа саламларӗ. Экологи ҫулталӑкӗнче тавралӑха упрас проектсем уйрӑмах тимлӗхре. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов ҫӗршыври регионсен ертӳҫисем Ҫӗнӗ Шупашкарти хытӑ каяшсене тирпейлекен полигон ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашасшӑн пулнине пӗлтерчӗ. Чӑваш Республикин паха опытне ытти регионсем те ӑша хывасшӑн-мӗн. Суйлавҫӑсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫни чылай ыйтӑвӑн хуравне тупма пулӑшать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев депутатсене республика шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ ыйтусене вӑхӑтра татса пама пултарнӑшӑн тав турӗ.